Jõurahvas siin proovime ja täna mängime siis kaotatud nelja. Ja mängime siis ta soundi veits maha. Mhm, vaata ja mängime siis. Et me mängime siis üks üks ühte multiplayerit siin pro moodis. Vaata ja. Tule siia. Et ma ei tea, suht igav ja siis teeme väikse video. Siin tule kohe siiku, mul ei meeldi üldse pro moodis. Fuck. Jah. Et jah, et kui te tahate teada, mis asi pro mood on, siis minge googeldaga. Et ma ei ise ka ei tea, et ma pean ise ka googeldama. Selles mõttes. Oi ja sorry. Et jah, tiiglit ei või kasutada. No scope'i tahtsin. Ja mingi vend üritab siin connectida RGG GX site mingi. Üritab mu connectida. Kuule, keegi täi hoopis sisse sinu tiimi. Jaa, aga saab kiki aeg ja mingi vend tuli sisse. Aga suva see, las ta olla siin. No mul mingi raske meemme. Oota, sniper. Boom, boom. Oota. Süüa metsa sina. Oota, ma pean. Fuck. Oota, oota, ma teadsin, mis tegema peab. Ta ei tuli siia tagasi. Tähti teisel pool mappi. Trickshot! Ma ei jää, mis ette võtta. Ma olen ise teise tiimi. Ma tuleb mu tiimi. Ah. Ja sa mine siis siia või? Oota. Change team defense. Ei, ära mine! Oota, mingi võrdne värk on. Sa läksid nüüd ära, oota selle... Aa! Oota, siis tuleb attack minna tagasi. Aga nüüd, kus ta vend sisse sai, ma ei saa aru. No too mingi... Ta vahedes nime vist. Punk booster värk, noh. Näe, nüüd saab kiki kohe. Fuck! Ei lase, ma olen tähend, see on see Maltin. No normaalne. Jah, et enne ei saanud eriti hästi rekordida. Kood nelja. Nüüd panin klokki juurde ja töötab. Ta aga kui nüüd klokkib, ma ei tea, ta ütles, et klokki ei tohi vanna arutada, panin popkanti juurde. Kes? Sa ütlesid kunagi, et mingi 0,2 paned, siis see on juba isegi protsessori liik. Aga see oli mingi mitu aastat tagasi, kui me lolli tõime arvutiga. IT suhtes. Ei lase mind, ei lase. Tuli siia pois, tuli! Hitmarker! Ja headshot. Pois. Bitch. Kes see tuleb, kurvat rahvast ikka Johnny, okei see ei ole enam X vs 1, see on juba, ma ei tea. Mingi 5 vs 3 vs 3, noh. Oi, omal hitmarker, noh. Ei tulnud ju. Ei! Kurvat! Ma ei tea, ma nägin, aga vaata, ta on mingi malet teinud, too mingi, ma ei tea, koha peal kui mängib. Hitmarker! Only sniper. Sniper. Kurat, siks see, see on suht pro enne. Ma ei julge mängida. Et kood neljas on tiigel nagu umbe, no ei tea, mul meeldib täiega talle kandada selle klasta nagu. Oli ei. Mis ta vaja peab kõisid ma? Oota! Ma lasin just teist inimest. Kõradi lähek. Normaal. Oi jommal, ma arvasin, et ta assisti eest saab kakku. Ma sakin täna, noh. Mingi klänn on hull sees siin. I am sucking today.
aitäh, nõus komp, umbe üritan siin. No, no mis, ma vaatan, mis skill jämmin. Ega ta mingi häkk ei ole. Ei ole ta mingi häkk siis. Ma, okei. Okay. Ma lasen ka mööda või. Oi, blä. Ma tasin tabelit teha, too blä. Sorry. Sorry. Three. Ära, sa midagi, oota. No ma ei, miks sa peab kohe mingi üle ronima, see on küll tobe. Kaks mingi venda on siin, mingi klän. Klän peab olema. Miks? Sakindan on julust. Niko, ega mul väga palju parem ei ole. Vaata, ta ronib üle. Lihtsalt ronib üle, ta peab üle ronima, ma ütlen mingit. See viga on. Ma tulistan sulle. Mul tööta kuiskab. Ei lase! Ikk. No scope, no. Ma ei no scope inna. Ma ei ürita toda, sest siin mängus on... Sa sii skoobis oles, laseb see, ma ei tea. Tästi või bussi. Siin mängus minu arust just tuleb hästi. Ei ole! Ma ei tea, enne sa ei näe, aga vaata kui teete nii palju ära... Ei. Skoredi freeze. Nii palju, siis ta laseb päris lakke, aga teistes koodis ei ole uuemates. Tegelikult peaks üldse otse laskma kuul, mitte mingi võssa minema. Jah, ta on... Ei, no jah, seda ma teadsin, sa sõid 10 inimest. Ma teadsin juba, et sa oled sinna, sest... Ja on klän ja ta ei olnud nii pro. Kus sa teadsid, et ta ei ole klän? Ei, ma seal mingit... Vot, see on... Ma... Oh, trickshot üritas. Jah, ta peab üritama. Ma ei tea, ma ei taha seda video pikaks pärast lasta. Noh, jah. No jah, siis peab vist ära lõpetama. Jah, et kirjutage, kui te tahate veel mingi sniper gameplayd või midagi kood neljast üldse. Siis pank kommentaaridesse ja jah. Praegu siis, ma ei tea, hädaigena rahvas. Pange like.